Il y a des jours avec, et puis aussi ces jours où l'avec incertain n'a même plus de saveur. Il se dit que les heures s'y écoulent toujours au rythme nonchalant des battements d'un cœur dépourvu de panache, dépourvu de vigueur. Il se dit tant de choses sur ces âpres journées qui survolent nos vies, les fardant de torpeur. Trop de choses, il se dit, sur la vie d'insensé. L'existence qui naît ne naît pas au hasard d'un hasard destiné à croire que le destin s'écrit bien au-delà des pensées, des regards. Elle se choisit un hôte à l'esprit saint, et s'y love à l'abri poursuivant son chemin, sur un sentier tracé par des siècles d'histoire, se meut K1KA, d'hier jusqu'à demain, hébergeant en son âme son vécu de mémoire. Et ainsi va la vie depuis la nuit d'un temps au céleste arrimé, depuis que l'infini a pris Dame Nature entre ses bras puissants, depuis qu'en épousailles un matin a conduit la plus belle des mannes jusqu'à dedans son lit, et depuis que tous deux ont la terre enfantée en un souffle, un soupir, plaisir inassouvi dans un acte d'amour, tout en éternité. Petit est l'infini et grand infiniment. Nul ne sait où commence, où s'achève, nul ne sait. Il est cet inconnu, dedans le firmament, préservant ce mystère qui porte à espérer. Il couve l'existence, guide les destinées, saupoudrant grassement le monde de son essence. Sans faillir, il avance, toujours et à jamais, ensemence sans cesse, en vive récurrence. Dame Nature, quant à elle, gère ses enfants-sons. D'une main fort habile, elle éduque cette terre dont elle a accouché il y a bien des saisons. Elle veut qu'à l'infini se calquent ses manières, qu'il devienne son mentor à la force exemplaire. Elle distribue alors à chaque chose un rôle, écrit le scénario des naissances primaires, et pour finir dirige alliances et protocoles. L'ordre du renouveau peut enfin égaler l'univers fabuleux, l'éternité mystique. Le jour se meurt le soir quand la lune paraît sous la voûte céleste, majestueuse, féerique. Puis la clarté revient en brillance magique, chassant l'obscurité d'un souffle de lumière. Au printemps naît la vie, que l'été magnifique mène jusqu'à l'automne, devant le rude hiver. Et ainsi va le cycle de l'existence, qui tourne et cabriole de naissance à trépas, et encore et toujours de trépas à naissance, en ronde et farandole, recommence son pas. Rien ne naît, rien ne meurt, tout varie ici-bas, tout change, tout évolue, et des cendres ressurgit, tel l'onirique phénix au plumage fuchsia, pour réapprendre à être, tant que l'espoir survit. L'Éternel qui s'étend au-delà de l'espace offre l'éternité à l'âme désorientée, le repos du guerrier comme un état de grâce. Mais qu'advient-il du monde en cette félicité? L'infini par nature le pousse à continuer la cyclique aventure du renouvellement, et le monde obéit à ses parents zélés, récurrence éternelle et recommencement.